IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Patyan ni Vice Mayor Jonathan Lucelara iti iliti Solsona. Ababaan na iti pan na ka-develop. Pinupan na kapapintas si Solsona Viewdeck iti kabambantayan kat makaawis pa'y dayto iti ad-ado at turista. Kinunana, mapaduras sa iti benay iti turismo ng runa numalpas ti proyekto iti bantay. Ano sa din numanamnama maipasdok dito iti coffee shop panganan na tree house ken camping site. Nabayag na ron iti panagaramid da jay panangilipas da gaputa mano-mano kami iti pinagtrabaho ket kadwa na nagtrabaho jay ket iti IPs nga pagkaten da aming nga darat pagkaten da aming danum ken amin kasi mapagkat nga mapanday jay view deck ngem ore man hampeng nga nalpas ket makita met iti pintas nan iti naarami di jayen nga mabalin nga adun tumanen ti umay agpasyar iti ili nga Solsona. Ti programa kat proyekto ti Provincial Government of Ilocos Norte ang manamnama ang maipalpas sa iti kabiitan a panawon. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.